Уф, жетелер, бұл умуман күлгілі емес, жүдем күлгілі емес. Жетелер, біз әншеден бері бірге қошынылар болып ешердік. Әншеден бері бізге дөсілер шардік, ақырыпта қышлақтабыз. Менге әтіңлер, кім кече оқшан мені үйімді оғырлап кетішті? Ха, кім? О, Зойдекс, деге, біз ешкімді ешкімді оғырлап емесіз, жетелер ешкімді оғырлап емесіз. Ей, шамай ба, ешкім оғырлап аған. Жетелерден ешқайсысы оғырлап аған. Жоқ, дұл, мәйлі, үшінші танамайсылар. Танамасыларың мәйлі. Достар, мені кече оқшам, кече қайшқұрын, кімдір қайсыр жетелді оғырлауға оғырлап кетішкен. Немаға айнан жетелді бойлеткен басыларың, чүнкі жетелерден башқа ешкім ең, ешкім білмейді бәне бүйірді, яшырын нарсан барлығыны. Ешкім білмейді. Ва айнан жетелерден біттасы. Хазыр... Ва хазыр мен... Сізген басаларын, мен пүлімді мон емес, мон есіді бұйасып қойаман. Чүнкі башқаларға ажырап тұрш үшін белгі қоп қойаман. Масалан, кімдір оғырлаш үшін алдыңдан алдың ап қойаман. Мен әгер хазыр жетелерді пүлінің қамасын ап... Орып көрімансы, ауызынлар, құқта көрләші, ешті қолмасын. Достылар, қазы қама жетелерді пүлілеріні бір бәлі қап оламанды, кейін қамасын текшіріп көрімі. Қама пүлілер money деп езілер, мені кесі money's, штрих кодлары ең бар. Қайсыз пүлді money's деп езілген болса, өші пүл мені кеп олады. Айна өші жетел, мені пүліме оғырлыген болады. Өшіна қасыге топфосек болады оғырларды. Авал бірінші үйімді ремонт қолай, қоч үйқол, қоч бірінші үйді тоғырлау олай, кейін видео көрсатаманды ма болшыны. Хош, мәне дөсілер үйімді ремонт қы болдым, азынды мақмақ жүрлігімді сілер көрсаты берамам. Масалан, деқіламыз, етіліп бұрын болған болса, мен олдан сілер көрсатмасын арсы құрып қойған ма? Құдықты нәрсесі, қама жетелер осы құдықты тұрып деген, өшен үшін қайылымын кеп қалды. Айдар құдыққа қана қадыр мұсыр кепшісі, бітті зүмірді бар екен. Қана қадыр мұсыр кепшісі, айна машиндыққа кепшіады. Жетелеріне ісі, құдық сейхірлейлігі еш оңтырмақ үші бөліп бар. Үшінде қама өзінің пүрлерін тәшейді. Үшінге қарап, жетелеріні пүліна оғалама. Кейін қайтар берама, қорқмайлар, оғырлық қымейма. Өзімі пүлімді алып, кейін қоғандағын қайтар берама. Қазы жетелер шамтырсек. О, шалам жетелерін мақылайсылар. Сейхірлі құдық қой, сізлер біләрмеділеріңді? Йоқ, Зойдекс, бұл сейхірлі құдық біз сейғады шепсі, біз құшын жөпетті бері яшепіз. Әгер сейхірлі құдық бөкенде біз бұны білге болардық. Бәлкі сынап көрерміз, бәлкі ұрастанам ішлер. Йоқ, Зойдекс, сейғады шепсі, ішлабейді. Мәлі, үнді қазы пүл ташып көрімі. Қаным менге бір стак үзімрут бер. Ана пүліні ташадым. Жетелер, ұрастана менге бір стак үзімрут берді. Қолымда бір стак үзімрут тұрыпты. Ишамасын мен көршім мүмкін. Мұны? Қаным, ұрастана бір стак үзімрут бар екен. Ені қайтар бер. Жетелер, ештілер еба, бұл сейхірлі құдығы екен. Қама пүлілерді ап кеп шүгі тілаға айтсын. Майлы жетелер қоқылығанлар, еңқіл шейлер мүмкін, мен үзімрутларым санашқа кеттім. Ох, жетелер ішанды деген үміттама қозы өзім нәрсіларымды қайтар болама. Хама пүлларын ташиды деген үміттама қозы ешке тұқылып қолым ені. Жетелер шылар таша шейлер мүмкін, менге әйтбар бермейлер, мұна мен кей осам. Эпичный болады. Болды, ешкім көрмады. Болды, ешкер екір қолдым. Енді мәне етісті пүл ташаганым, бәқі кеп түшті үші варонкалар орқалы, мәйттен түші әлі. Олазаларың механизациясына, олашайдар мүмкін бүлішілі олазалар сыларым. Екен оғырлық кема. Хазы күтіштен башқа иләжіміз еқ кімдір пүл ташашыны? О, бәйке, үлті бас, башы да бер, хаз пүлләр ташығы. Пүл ташады менімче. Қаны? Достылар, осынам іш берді, үші кімдір пүл ташапты, оны деп язылыған екен, демек өу мені кеймаз. Азды ені күтамыз, кемендір пүл ташашыны. Бересі үй болшын қақылай ба? Ені кімдір пүл ташады, адашмасам.
o'xo 2 stak pul. Bunga o'zi shunday ham uy sotib olsa bo'lardi-yu. Menimcha 2 stak turadi. Menimcha qimmat uydan so'ragan. Hozir yana kutib turamiz. Bu ham meniki emas ekan. Menimcha yana kimdir hozir tashamoqchi bo'libdi. Men esa juda ham ko'p pul so'rayman. Bu pullarni yanada ko'paytiraver. Juda ham ayyorlik, lekin juda ham ishonuvchan. Xo'sh, mana yana pul tashayapti. Monis deb yozilgan. Bu meni pullarim aynan. Hozir yana ko'payib yotdi. Ha, Monis, bu meni pullarim. Menimcha o'g'rini topdik. Hozir tepaga chiqamiz. Narsalarni hammasini qaytarib beramiz. Jitilar, hozir qaysi birlaring ko'proq pul so'rab pul tashadilaring? Men tashadim, demaydi. Yo'q, hech narsa. Sen men pulimni o'g'irlagan ekansan-ku. Yo'q, qayerda bilding? Ha, men bilaman hamma narsani. Endi hayron bo'lib qolaver. Qarachi, bu jitilni hali biz jazolaymiz. Hali sen turib qutulib qolmading. Qolganlariga mana hozir bo'lish olasizlar. Menimcha seni ovozingdan taniyman. Bu esa seni puling. Oh, mana do'stlar, hisob hamma pullarimni qaytarib oldim. Hamma pullarim shu yerda. Endi joy yo'sab qo'ysam ham bo'ladi. JTL'ni topdik. Keyingi seriyada do'stlar, agar esimdan chiqib ketmasa, bu JTL'ni jazolaymiz. Pulimizni o'g'irlagani uchun juda ham qattiq jazolab olamiz. Sizlar bilan Zoidex bo'ldim. Mana shunaqasiga pullaringni qaytarib olishinglar mumkin. Agar sizlarda ham JTL'lar o'g'irlab ketsa. Hammaga omad. Sizlar bilan Zoidex bo'ldim. Kanalimga obuna bo'lishni unutmanglar.